cervido shainiganta morton, ce estanto de classoi. Iam estis aro da arbarai cervoi, en la cervaro estis sagia cae respectinda instruisto, quiu estis eruditia pri cervai condutoi. Li instruis la junaen cervoin pri artificoi cae tacticoi por sin protecti. Iu tage lia pli juna fratino conducis sian filon al li porque li instruu tion cio estas grava por cervoi. Si diris, ho frato instruisto, je mia filo, bonvolu instrui lin pri la artificoi cae tacticoi de cervoi. La instruisto diris alla cervido, tre bone, venu morgau je la nuna tempo por via unua leciono. La juna cervo venis alla classoi obeeme, ciam la aliai lernantoi forvagis eo la classoi, cae eo spesis tutan tagon ludadi, li restis cae lernis ce la instruisto attenteme. Quancam li placis al ciui gecervidoi, tamen li ludis cun ili nur post ciam li plenumis ciuin siain heim tascoin. Cun granda intereso al lernado, li ciam venis al classoi accurate. Li estis ancao patsema cun aliai lernantoi, siante che ivi lernas pli rapide ol aliai. Li respectis la instruiston pro lia erudizio, cae ancao estis tankema alli pro lia fervora instruado. Iutage la cervido trafis captilon en la arbaro cae estis catenita. Li ekkriis pro doloro. Tio timigis la aliaien cervidoin. Ili curis alla cervaro cae raportis lian patrinon pri lia katastrofo. Lia patrino tui curegis al sia frato. Versante larmoin cae tut corpe tremante pro timo, si diris alli, ho, cara fracio, ci vi audis che mia filo trafis captilon de chassisto? Ciel mi savu la vivon de mia carulo, ci li lernis bone ce vi? Sia frato respondis, ne timu franio, mi certas che li estos secura. Li lernis tre diligente cae ciam faris sian taskon plei bone. Li neniam forestis del classoi cae ciam estis attentema. Ne timu nec maltranquiligiu, li ne estos damagita de homoi. Ne maltranquiligiu, mi garantias che li revenos al vi cae denove gioigos vin. Liam eo lernis ciuin artificoin cae tacticoin de cervoi por trompi la chassistoin. Do tranquiligiu, li baldau revenos al vi. Samtempe la catenita cervido pensis, ciui miei amicoi forcuris pro timo, neniu povas helpi min por fugi eo la mortiga captilo. Nun mi devas usi la artificoin lernitaien ce mia sagia instruisto, ciu ciam clerigis nin tiel bone. Li decidis usi la tacticon nomatan sin shainigi morta. Unue li fosis teron cae herbon por shainigi, che li clopodas forcuri. Poste li fecis cae pisis, certion cutime faris la cervoi malliberigitai en captilo, cae mortintai pro panico. Sekve li covris sian tutan corpon per salivo. Cusante flanke sur la tero, li tenis la corpon rigida cae la cruroin rectai. Li supren turnis siain pupiloin cae etendis la langon ce la busangulo. Li plenigis la pulmoin cae sveligis la ventron per aero. Fine, kun klinita capo sur la tero, li expiris nur per la malsupranas truo. Cusante sen move, li aspectis kiel cadavro, tiel che la musoi flugaris circau li, allogite de la fiodoro. Corvoi attendis proxime por mangi lian carnon. Matenigis post nelonge. La chassisto venis esplori sian captilon cae vidis la cervon shainigantan morton. Li frapis je lia sveliginta ventro cae trovis che gi jam malmoligis. Vidante la musoin cae malpurajon, li pensis, ha gi jam rigidigis, gi estis captita tre frue ci matene, do protio la fresha carno ec putrigis.
Mi devas senfeligi gin sen procraste, distranci la cadavron citie, cae porti la viandon heimen. Li tutte credis, che la cervo estis morta, do li te prenis cervidon cae purigis la captilon. Li purigis locon cae comencis sterni folioin sur la teron por buciado. Consciante che li jam estas libera, la cervido saute starigis cae forcuregis kiel malgranda nubo plovita de forta vento alla comforta cae secura loco de sia patrino. La tutta cervaro celebris lian revenon danke al bona lernado ce la sagia instruisto. La moral instruo estas, bone lernitai lecionoi al conducas grandan recompenson.